Ini satu kitab pada menyatakan sumpah, sumpah syar'an, karena alif lam bak al-aiman, karena nyang tuléh ureuëng pleuh huköm syarak, berarti alif lam nyan ahdi dzihni, sumpah nyang ka maklum bak syarak. Hana roh sumpah lughatan. Kalimat aiman jamak nyang mufrad jih yamin. Tidak sah sumpah kecuali dengan nyan na ka geubeuh inan, menyebut kalimat yang ditunyok kepada zat Allah Ta'ala atau satu sifat baginya Allah. Jadi, meunyoe sumpah menurut pandangan syarak, menurut pandangan agama, han sah meunyoe hana tapakai kalimat yang bermakna zat Allah atau bermakna sifat Allah. Nyan dalam matan ilée. Takalon penjelasan syareh, kiban bidzatillah. Han sah sumpah kecuali dengan zat Allah. Bi ay yahlifa bima mafhumuhu dzatu awis sifatu wadzat. Watée geutaswir, geupeugah surah, meusumpah dengan zat atau sifat, dengan bahwa bersumpah ianya seseorang dengan kalimat, ma hinan kalimat yang pengertiannya itu zat tok-tok ataupun sifat dan zat. Nyan kalon watée dalam syarah ka lhée meunyoe matan dua, zat, sifat. Watée geupeuleueh lé syareh, zat atau sifat dan zat. Jadi, bak zat walaupun hana sifat. Kalimat nyang itunyok kepada zat Allah walaupun hana itunyok kepada sifat. Watée sifat, karena yang namanya sifat hana jeuet terpisah daripada zat, karena yang namanya sifat sesuatu yang idong bak zat, maka geutamah sifat dan zat. Dalalah atau mafhum daripada kalimat yang geutanyoe pakai untuk meusumpah kepada sifat Allah dan zat Allah. Meunyoe nyang pertama, zat tok, hana sifat. Toh contoh masing-masing yang itunyok kepada zat mantong ataupun sifat dan zat. Seperti katanya seseorang, "Wallahi," nan mantong, demi Allah. Kalimat Allah ditunyok kepada zat, karena watée takalon definisi Allah, zat yang wajib wujud. Jadi, madlul atau mafhum daripada kalimat Allah, zat, hana meukeureuling kepada sifat. Karena definisi Allah, zat yang wajib wujud. Wa Rabbil Alamin, nyan contoh yang kedua yang terpaham dari kalimat nyan sifeut dan zat. Rabbi watée geutafsir Malik, alamin makhlukat. Wa Rabbil alamin makna jih demi yang memiliki segala makhluk. Di segi milik zat, di segi malik orang yang memiliki sifat, yaitu mulku, memiliki sifat. Yang sifat memiliki nyan hanjeuet terpisah daripada zat. Maka meunyoe wa Rabbil alamin terpaham daripada kata-kata Rabbil alamin sifat dan zat. Sifat memiliki. Zat saban lagée bunoe cit. Zat Allah, zat yang wajib wujud, karena sifat milik idong bak zat yang wajib wujud. Wal hayyil ladzi la yamut. Contoh yang keulhée, kalimat sumpah yang dalalah jih kepada sifat dan zat, demi yang hidup yang tidak mati. Yang hidup yang tidak mati Allah. Selain Allah hidup, tapi sambil menunggu kapan dia mati. Harus tahudeb, wajib tamaté selain Allah. Meunyoe Allah hayyul ladzi la yamut, hidup tidak mati. Yang keupeuet, wa man nafsi biyadih, demi man yang jiwa lôn dalam kekuasaannya man. Man nafsi biyadih, Allah. Makna yadih, karena meunyoe makna lughat mustahil bak Allah, jaroe geutafsir dengan kudrah. Man yang jiwa lôn dalam kekuasaannya Allah. Yusarrifuha kaifa yasha, geutasarruf lé Allah, geutasarruf lé Allah akan jiwa lôn, ha nyan bak nafsi. Bagaimana kehendak ianya Allah, karena jiwa geutanyoe dalam kekuasaan Allah sah mantong geupeurgunakan ho nyang gobnyan keuheundaki. Nyan tupo moto timang that kaca jih ateueh mata lôn. Hanjeuet tableut. Talu. Nyan han ék geupeugah lé musannif karena contoh ka peuet boh. Nyoe geupeugah secara global. Jeuet tapaké kalimat keu sumpah tieb-tieb nama bagi Allah. Nama Allah yang tertentu dengannya Allah. Na contoh keunoe teuk. Nama yang hana musyarikat. Selain barang yang telah disebutkan, lagée al-ilah, wal ilah, demi ilah. Nya ilah nama bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan hana tom geupaké ho laén saban dengan Allah. Na geuceurita lam kitab Bajuri lé, na ureuëng jameun, alai na jameun nyan, bana aneuk kreueh that ulée geuh nyan, Allah geuboh nan, itak geulanteue. Jadi, al-ilah nyoe pih mukhtas, nama yang tertentu dengan Allah. Nyang gét bék tacuba-cuba lé. Nyoe ka le aneuk jih kan, nak itak geulanteue peutumboh ka hana hék tamita péng kan. Hana meucéh Asmaul Husna. Watée geupeugét nama yang tertentu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana musti Asmaul Husna. Lagée Al-Ilah, kan hana dalam Luhul Jalla Jalla. Ikamoe Yahudi ka meubalek dalai. Karena kalimat jih Jalla Jalaluh. Saboh nyan. Pakon watée meudalai hana soe seumiké jameun keu jameun, Luhur Rahmanu Jalla Jalla, Luhur Rahimu Jalla Jalla. Keupeue tapisah kalimat majmu'? Nyoe bahasa Indonesia kan kalimat majmu'. Dua boh kalimat nyan saboh. Jadi han jipisah, Jalla Jalaluh. Jinoe Yahudi ka Ar-Rahmanu Jalla Jalaluh, Ar-Rahimu Jalla Jalaluh. Nyan peumikiran lôn, iron na masa. Iron lagée iron. Karena karab kiamat, ilôn meupikiran, bahkan hana meusidroe ureuëng peuteupat nyan. Ikot laju. Generasi dudoe ikot laju Luhur Rahmanu Jalla Jalla. Bak Jalla Jalla piôh. Padahai kalimatnya Jalla Jalaluh. Maha besar kebesarannya Allah. Tapi hana nyan sah-sah saja nyan. Yang namanya syair ataupun zikir yang na not, na nazam, jeuet. Na bak syair dalai ni wal fariqaini puram di min ajami wa min arabi. Syair kasidah Burdah, nun fariqaini ukeue lam satar ukeue, berarti jeuet meupisah. Peue bareh uram-uram. Ni wal fariqaini min urbi wa min ajami. Fariqaini, nun geutuléh beungkleh, nyang peutanda jeuet pisah, geuutamakan nazam. Tapi meunyoe bak Luhur Rahmanu Jalla Jalla, oh tabalek takheun Ar-Rahmanu Jalla Jalaluh, nazam jih mantong hana meulenceng, nazam jih roh. Ka teuingat lôn peugah aju keudeh, kadang deuek roh neubuka nyang kana dalam Yasin ubeut. Yasin ubeut tanyoe HP. Kana nyang bèk teukeujot nanti. Pane ka trok nyoe tanyoe. Nyan cetusan dari Mudi. Le nyang ka tarobah seulama hana reuloh makna. Nyoe hinoe watèe geutuléh tiep-tiep nama nyang teuteuntu deungon Allah hana meucéh Asmaul Husna. Contoh, Al-Ilah, Ar-Rahman. Meunyoe Ar-Rahman na Khaliqul Khalqi, ya, hana ideh. Tapi nyan teumasok satu nama nyang hana bak seulaén Allah. Karena meunyoe nama ureuëng hanjeuet Rahman, walaupun tahôi tanyoe si Rahman, nyan hana puléh, hana ha. Ha? Nama Allah Rahman. Bahasa Aceh kan apa Rahman, nyan hana cu nama Allah, tapi meunyoe Rahman tok keu ureuëng nyan ka tacuri nama Allah. Maka meunyoe taboh nan aneuëk ta-idhafah Abdurrahman, bék Muhammad Rahman ikheun gob. Na ladôm galak that keu Muhammad, geupakée nama Allah keu jadi Muhammad Rahim, Muhammad Rahman, nyan hana gét, Meunyoe tapakai nama Allah, taidhafah dengan kalimat Abdurrahman, Abdurrahim. Nyan hana pat dawa, meunyoe lagée nyan cara meusumpah. Geuucapkan kalimat Allah, yaitu nyok kepada zat, adakala ditunyok kepada sifat dan zat, hana pat ingkar, tajak peugah lôn hana lôn meusumpah. Han geuteurimong. Mungkin meunyoe nyang kon lagée nyan, perlu kepada niet, ketetapan ureuëng meusumpah bahwa nyan geukasad. Jadi, meunyoe ka tapakai nama Allah atau sifat Allah, nyan teutap meunyoe keunong wajéb boh kafarah, hana pat thée. Bék tapeugah ilôn hana lôn kasad keu sumpah nyan, lôn kheun-kheun mantong, hanjeuet mayang inan. Teumasuk sumpah, meunyoe ka tapakai nama zat ataupun sifat dan zat Allah, hana pat ingkar. Wala yuqbalu qauluhu fi hadzal qasmi lam urid bihil yamina, dan tidak diterimakan kata seseorang pada ini pembahagian meusumpah dengan menyebut kalimat yang itunyok kepada zat Allah atau sifat dan zat Allah, lam urid bihi. Kheun ureuëng lheueh geuucapkan kalimat nyan hana lôn keuheundaki dengannya kheun akan sumpah. Hana pat peugah kon sumpah, karena nyan sareh ditunyok kepada sumpah. La fi dhahir wala fi ma bainahu wa bainallahi ta'ala. Hana geuteurimong pada hukum dunia. Berarti oleh pemerintah, meunyoe berlaku hukum Islam, jeuet kirém, meunyoe polisi syariat bu, WH. Ha? Jak lakée breueh 10 aré. Ka jeuet kirém WH, jak lakée breueh 10 aré. Meunyoe ureuëng lheueh geukheun kalimat nyan, teuntée na ujong nyan dasar sumpah, ujong jih peue? Ha, lôn peubuet kada, han lôn peubuet kada, nyan meunyoe geulanggar, ka beurhak bayeue kifarah, nyan hukum dunia. Dan tidak diterima pada barang antaranya dan antara Allah Ta'ala. Uroe akhirat. Uroe akhirat peue tindakan nyang geucok lé Allah ateueh ureuëng nyang langgar sumpah. Ha, tetap berlaku. Dan bermula kalimat, ma nyan kalimat-kalimat nyang ditajo keudroe daripada ini pembahagian kalimat yang ditunyok kepada zat ataupun sifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika itlak taseubut tanpa kait, lagée contoh Ar-Rahim, Al-Khaliq, Ar-Raziq, Ar-Rabbi, Al-Haqqi, sah dengannya kalimat oleh sumpah, kecuali bahwa diiradahkan atau diiradah ia seseorang akan selainnya Allah Ta'ala. Meunyoe kalimat nyang na geupakai kepada Allah dan selain Allah, teukeudi kalimat nyan geupakai dalam sumpah, nyan seulama hana geuniet ho laén rhot keu sumpah. Tapi meunyoe na geuniet ho laén, pemakaian kalimat nyan kon keu Allah, han rhot keu sumpah. Nyoe laén dari bunoe. Meunyoe bunoe nyang dalalah jih kepada zat atau sifat dan zat, nyan hana pat elak, otomatis jadi sumpah. Tapi meunyoe nyoe kalimat nyang na geupakai keu Allah dan selain Allah, nyan sah cit keu sumpah kecuali, na kecuali, na pengecualian, taniet nama nyang taseubut nyan kon nama Allah. Hana jadeh jeuet keu sumpah. Ar-Rahim. Kon Allah takheundaki, war-Rahimi, demi Ar-Rahim. Al-Khaliq, demi Al-Khaliq, demi Ar-Raziq, demi Rabb, demi Haq. Takheundaki keu kon Allah. Nyan hana jadeh rhot keu sumpah. Pakon hana jadeh meunyoe takheundaki selain Allah dengan kalimat nyan? Karena kalimat-kalimat tersebut digunakan pada selainnya Allah, tapi muqayyad. Oh geupakai kepada selain Allah kon secara itlaq. Ya. Meunyoe ta itlaq, hana takait, Ar-Rahim takheun nyan keu Allah itajok. Tapi kalimat yang sama watée takait geupakai ho laén, han itajok lé kepada Allah. Contoh, rahimil qalbi. Nyan contoh watée ka takait, nyan kon lé keu Allah. Karena Allah hana qalbun. Hana qalbun, hana até Allah. Tapakai kata-kata rahimil qalbi, demi yang kasih sayang dalam hati. Nyan kon Allah, ureuëng. Meunyoe ureuëng kasih sayang na, tapi kon dalam hati, karena meuaté Allah mustahil. Bahkan meunyoe tanyoe itikeuet, rusak akidah. Wa khaliqil ufuqi. Ara khaliqil ufuqi. Meunyoe Al-Khaliq secara tunggal hana takait nyan Allah. Tapi oh takait khaliqil ufuqi, yang menciptakan gaki langét, timu, barat. Nyan basa mantong gaki. Oh tajak keudeh ka hana gaki, langét cit nyang na. Nyoe kan? Na tom neukeulileng donya kah? Nampak di timu na gaki langét, di barat na gaki langét. Columbus ka lheueh jak dan na ipeugah bak lôn hana gaki. Jak seutôt gaki langét hana, hana meurumpok-rumpok. Maka timbullah pendapat donya nyoe bulat. Trok keudeh ka bulat keudeh, trok bak bulat jih ka bulat keunoe, tinggai muwoe bak thot. Nyan cerita dawa bumoe bulat ngon bumoe sari. Itanyoe kon nyan nyang peureulée inoe, Khaliqil Ufuq, yang menciptakan gaki langét rot timu, gaki langét rot barat, nyan kon itlak, ka takait. Nyan mantong jeuet roh Allah, ha? Meunyoe rahimul qalbi han jeuet bunoe, karena meuaté ndeuh na até Allah. Meunyoe ufuq, Allah pencipta. Ufuq nyan lagée alam cit. Raziqul jais, yang memberi rezeki tentara. Secara lahé rezeki tentara kan bendahara TNI nyang bi kan. Tapi hakikat Allah Rabbul Ibil, po unta. Nyan hana keu Allah Taala, ureuëng po unta. Jadi itlak hana kait keu Allah. Watée takait ka iplueng, nyan peutanda kalimat nyan kon mukhtas, kon tertentu dengan Allah. Na geupaké ho laén. Seulama itanyoe hana takasad ho laén, watée tapaké secara itlak, Rahim, Khalik, Razik dan Rabb, Haq, jeuet keu sumpah. Watée tapaké takasad ho laén selain Allah, hana jeuet keu sumpah. Nyan nyang phon hana ho laén Allah. Nyoe na keu Allah, na keu kon Allah deungon takait. Dan kalimat yang dipakaikan pada Allah dan pada selain Allah secara bersamaan. Meunyoe bunoe beuna kait baru kon Allah. Meunyoe hana kait secara itlak Allah, nyoe sama. Hana geukalon kait ngon hana kait, geukalon satu kalimat nyan ada pemakaian keu Allah dan selain Allah. Contoh, asy. kalimat syai'. Syai' keu Allah pih na, keu kon Allah pih na. Maujud, kata-kata maujud yang sudah ada, keu Allah na, keu kon Allah na. Wal alim, yang berilmu, keu Allah na, keu ureuëng manusia, makhluk nyang na ilmu, na cit geukheun alim. Wal hayy, yang hidup, wal ghani, kaya. Tidak ianya kalimat tersebut dengan sumpah kecuali dengan niat bagi Allah Ta'ala. Oh, taseubut kalimat syai' dan seterusnya, meunyoe takheundaki lam até geutanyoe Allah, nyan barô jeuet keu sumpah. Wasyai'i, demi syai' takheun. Nyan barô jeuet keu sumpah. Fahuwa biha yaminun, maka dianya kalimat-kalimat tersebut yang pemakaian jih sama keu Allah dan kon Allah tanpa kait, itu sumpah. Nyoe na niet. Wa fi wajhin sahhahahur Rafi'iyyu fi syarhi annahu laisa biyaminin. Dan pada satu pendapat, pendapat ashabil wujuh, meunyoe wajhin ashabil wujuh, meunyoe qaulin imam, yang geutashih akannya pendapat oleh Rafi'i dalam kitab Syarah Kabir, syarah watée geuitlak Syarah Kabir karangan Rafi'i, bahwa sungguhnya kata-kata yang sama pemakaian antara Allah dan kon Allah jeuet keu sumpah. Nyan Rafi'i dalam syarah, dan mentashih ia Nawawi dalam Raudhah akan yang pertama, yaitu laisa biyaminin illa biniyatin. Kata-kata yang sama pemakaian keu Allah dan kon Allah, beutaniet keu sumpah barô jeuet. Bunoe likot zat, dalalah kalimat nyan zat Allah atau sifat dan zat. Jinoe dan bermula sifat, sifat Allah maksud jih lagée wa azmatillah, wa izzati, wa kibriyai, wa kalami, wa ilmi, wa kudrati, wa masyiati, yaminun. Kalimat yang ditunyok kepada sifat Allah, hana zat. Bunoe zat tok, sifat dan zat. Nyoe itunyok kepada sifat tok. Hana terpaham kalimat. Demi kebesaran Allah. Meunyoe Allah yang Maha Besar nyan na zat dan sifat. Demi kebesaran nyan hana zat. Ulôn han sanggob lôn peubeda beudeuh that. Teuseurah bak droeneuh. Nyang rayeuk nyan na zat, azim nyan na zat, besar sifat dan na zat. Tapi wa azmatih bukan yang besar, kebesaran, hana zat. Tapi bèk that neuwét. Pat iduek teuma kebesaran? Hana pat iduek. Nyan makna hana zat. Meunyoe besar, mupat iduek, bak soe iduek, bak ureuëng raya. Ureuëng tumbon, nyan na zat bak ureuëng nyang tumbon. Meunyoe kiban takheun meunyoe bubek na zat, kebesaran atau apa hali lagée nyan ju, meunyoe besar na zat, bak iduek besar nyan zat, nyoe kebesaran nyan hana zat. Posisi geutanyoe ureuëng dipeurayeuk lé ureuëng lam gampông, nyan hana zat. Cuma meunyoe ureuëng rayeuk nyan na zat, teuh nyang keu zat ureuëng nyan. Kebesaran kan pangkat. Nyoe pangkat biasa bak bahô iduek, takeula bak ki bajée. Hai lôn beda bahasa, nyang jeuet lôn peugah inan sagai. Meunyoe kebesaran nyan sifat tok, hana zat. Tapi meunyoe besar, azim, nyan dalam bahasa Arab nyan na zat, na sifat. Saghir, na zat, na sifat. Kekecilan, kekecilan, kebesaran. Meunan terjemah biasa jih. Demi kebesaran Allah, demi kemuliaan Allah, demi takabur Allah, karena bak Allah jeuet takabur. Karena yang maknanya takabur kan batarul haq, menolak yang benar. Meunyoe bak geutanyoe, meunyoe ata beutôi han tateurimong, hana gét, sifeuet nyang brok lam até. Tapi Allah cit ureuëng nyang wajar untuk takabur, karena hana lé nyang rayeuk u ateueh nyan, abéh rayeuk. Bahkan di dalam na cit ureuëng dawa, wa azmatillah, nyan na zat, kon sifeuet tok, tapi fihi nadrun bal huwa fasidun, na. Ureuëng peugah wa azmatillah, demi kebesaran Allah, nyan dua ho itu nyoe, zat dan sifeuet, fasid. Hana beutôi. Nyang beutôi, meunyoe wa azmatillah, demi kebesaran Allah, sifeuet tok. Hana zat. Tapi meunyoe azimun, nyan na zat. Ka itamong dalam keulompok ata likot. Wa kalamih, demi kalam Allah, nyan sifat, hana zat. Wa ilmih, demi ilmunya Allah. Wa qudratih, demi kudratnya Allah. Wa masyiatih, demi kehendaknya Allah. Nyan jeuet keu sumpah, yaminun. Lagée nyan takheun ka jeuet keu sumpah, bi ayyu'ta bidzahiri badala dhamiri fi sittah. Kiban barô jeuet keu sumpah deungon bahwa didatangkan dengan isim zahir, geulantoe isim dhamir pada nam, masyiah, qudrah, ilmi, kalami, kibriyai, izzati. Nyan bék dhamir watée tasumpah, nyoe kon contoh mantong, tapi tapeuduek isim zahir. Wa izzatillah, wa kibriyaillah, wa kalamillah, wa ilmillah, wa qudratillah, wa masyiatillah. Nyang ka jeuet keu sumpah. Illa ay yanwiya ay yurida bil ilmil ma'luma wa bil qudratil maqdura. Kecuali hana jadeh jeuet keu sumpah, walaupun ka taboh isim zahir bak nam boh contoh, geulantoe isim dhamir, bahwa dikehendaki ia seseorang dengan kata-kata ilmi akan al-ma'lum dan dengan kata-kata al-qudrah akan al-maqdur. Takehendaki makna laén. Nyan nyang hana muphom bak yanwiya geuai yurida. Padahai dalam pandangan geutanyoe sama kan? Iradah. Niat. Na beda bacut. Meunyoe niat berdasarkan definisi syarak, qasdus syai'i muqtarinan bi fi'li. Ubit bacut. Harus muqtarin yang namanya niat. Nyan meunyoe tacok definisi syarak. Hinoe hana geucok rupanya definisi syarak, geupeuumum iradah, berkehendak, baik muqtarin ataupun tidak muqtarin. Nyan pih siat nyoe leumah. Ha, teungoh hana meu'oh, sam leumah ka meu'oh. Ka meu'oh ka lôn peugah keu droeneuh. Meunurot droeneuh peue jeuet neurimong peue hana. Han jeuet neurimong ni ci peugah laén teuh, at hawa lôn deungoe. Mudah-mudahan nyoe lagée. Nyoe niat nyang definisi droe, tapi na ureuëng peugah nyan Syafi'i peugah na. Definisi Syafi'i nyan. Meunyoe mazhab laén jeuet awai. Oh, icok lé ureuëng tanyoe teumasok tetangga sebelah. Hana ipeugah mazhab laén. Meuresiko meunyoe tueng iseumayang lagée Syafi'i geuniet watée geujak i rumoh, keunoe kosong, Allahu Akbar. Ha, lam pageue. Jadi pendapat na, tapi meugawa. Karena meunyoe keuneuk ikot mazhab Hanafi nyang jeuet niet di rumoh, trok watée seumayang teukeubi kosong, ha, uduk pun lagée Hanafi. Laén-laén meunyoe na beda, ha, tafai karena tanyoe hana ahli ban peuet mazhab. Ha, nan sagai. Meunyoe keuneuk ikot boleh, tapi kon bak niet mantong, bak syarat seumayang, yaitu wuduk. Hinan ka mulai tata cara wuduk Hanafi. Watée ipeugah keu gob, hana ipeugah Hanafi. Peugah ata droe, karena ureuëng nyan mujtahid mutlak, geucok hukum bak ayat dan hadis. Peugah laju nyang peugah muqtarinan bi fi'lih ata Syafi'i. Tanyoe hana taikot Syafi'i, taikot Nabi. Na meurumpok ngon Nabi ka hana cit kan? Nyang na meurumpok ngon Nabi sahabat. Kadang-kadang na nyang hana. Contoh pada Nabi, adak na hai tamong dalam riwayat nyang sahih. Nyang geutat lôn ingat saboh, kasar dan jamak dalam jarak jauh dua marhalah. Lam kitab Mahalli geucok buet Ibnu Umar dan Ibnu Abbas. Hana meuceukeuk keu Nabi. Berarti meunyoe ureuëng sumber hukum ayat dan hadis hanjeuet cok buet sahabat, hanjeuet jamak kasar dalam perantauan. Lakée hadis bak ureuëng nyan, meunyoe hana tampa aju. Na lam Mahalli nyan, bab kasar dan jamak, nyang na contoh buet dua droe sahabat, Ibnu Abbas dan Ibnu Umar. Geukomentar lé Jalal, misil keduanya Ibnu Umar dan Ibnu Abbas tidak akan geupeugah keu ureuëng laén jeuet jamak dan kasar meunyoe gobnyan hana geukalon contoh daripada Nabi. Ya. Man uroe nyan ka na lôn peugah-peugah, beuan ibadat Saidina Umar boh timon bruek han geupajoh. Pakon? Hana geuteumeung riwayat Nabi óh geupajoh, geukoh atau geublah. Sepele masalah kon ibadat. Masa ibadat geungok-ngok aju, ya peubuet lagée gobnyan tanpa pedoman Nabi. Sahabat mandum nyan. Cuma tapeugah nyoe ka lhée droe tanyoe, Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Saidina Umar. Sahabat mandum sepakat, konsekuen, han geupeugah keu umat ibadat ngon kon ibadat meunyoe hana contoh pada Nabi. Meunyoe tapeurhot keu taraweh, berarti Umar geupeudong taraweh 20 na pedoman daripada Nabi. Maka ureuëng meukat hadis shalla bina keudali taraweh lapan rakaat salah dan bid'ah. Hana ureuëng kheun lom. Payah takheun. Hai bèk ingok-ngok ateueh geutanyoe tapi kan. Awaknyan kheun taraweh 20 bid'ah, Nabi peubuet lapan. Oh, piôh. Nyang lapan bid'ah, nyang 20 ahlus sunnah wal jamaah. Paham na gitu. Nyang pakai kan kalong singoh ureuëng laén. Oh, karu ureuëng laén ka ipeugah nyang laén deungon ileumèe nyang tabeuet atau haju ilèe untuk teupat. Fa innahu yuqbalu fiha. Seseorang yang mengucapkan sumpah dengan kalimat wa azmatillah hingga akhir yang madlul jih kepada sifat, diterimakan pada sumpah tersebut dan tidak ada satu pun daripada keduanya itu sumpah, karena lafaz kemungkinan bagi sumpah kemungkinan kon. Oh, kon muhtamil nyan hanjeuet sunyi daripada dua. Lam fikih na ibarat muhtamilun, nyan sama dengan dua pendapat. Jadi Kata-kata yang diucapkan madlul jih keu sifat mantong-mantong hana zat, walaupun ka geupakée isim zahir, kon isim dhamir, meunyoe geukasad ilmu makna maklum, kudrah makna makdur, nyan geuteurimong, meunyoe gobnyan geupeugah hana geuiradah keu sumpah. Nyan nyang lôn kheun nyan kon sumpah, ka keuh geuteurimong nyan tu. Dan tidak adalah satu pun daripada minhuma, ya? Nyang toe mantong tapuwoe ilmu deungon makna maklum, kudrah deungon makna makdur, hana geuhitong keu sumpah. Karena lafaz itu ada kemungkinan bagi sumpah, tetap ada kemungkinan saboh teuk, walau hana geutuléh, bagi kon sumpah. Dan jikalau jikheun lé sidroe ureuëng, "Wa haqqillahi fayaminun," maka dianya kata tersebut jadi sumpah. Pakon beda, sedangkan bunoe di likot, azmati, izzati, kibriyai, hana, meunyoe haqqi pakon roh. Karena banyak pemakaian kalimat tersebut padanya sumpah. Makna jih, haqqillah, istihqaqillah al-ilahiyah. Berhak bagi Allah yang Allah nyan termasuk ilah, ketuhanan. Kecuali bahwa dimaksudkan akan ibadat. Makna haqqillah, ibadat geutanyoe keupada Allah, nyan ka hana roh lé. Allati amara biha, ibadat nyang geupeurintah lé Allah deungon nyan ibadat. Nyan makna wa haqqillah. Kon istihqaq ibadat, nyan hana. Falaisa biyaminin, maka tidak kata wa haqqillah itu sumpah. Pakon? Lihtimalil lafzi laha. Karena kemungkinan lafaz wa haqqillah untuk ibadat. Hak Allah atas hambanya itu ibadat. Hana keu sumpah. Dan bermula huruf kasam di sisi ahli lughat itu tiga. Nyoe keu nahu, beuh. Meunyoe nahu, ya. Lam Jarumiyah. Nyoe secara ahli lughat lhée boh sagai. Ba muwahhadah, titik iyup, waw hana titik, ta titik di ateueh. Contoh, ba lillah, wa lillah, ta lillah. Pakai ba, ba lillah. Pakai waw, wa, ba lillah, wallah pun. Ballah, bèk balillah. Ballah, wallah, tallah. Arab iplu lam bagi katanya. La af'alanna kaza, nyan baru ni, baru geutuléh isi sumpah. Nyan nyang ka geubahas kalimat nyang jadi sumpah. Isi sumpah nyoe baru na la af'alanna kaza. Hanjeuet wallahi mantong taiem laju, ya. Hana jeuet sumpah cit. Kalimat nyan teukeudi tapakai keu sumpah ka jeuet. Tapi nyang tameusumpah peue nyang keuh baru geutuléh. Karab tiôn tabaca la af'alanna kaza. Mahluf alaih kheun. Demi Allah, sungguh ulôn peubuet kaza. Kaza nan beumupatho cit. Bèk kaza mantong nampu. Kiban? Hanjeuet jaweueb ilée, baru mulai. Na ukeue, takot salah nanti. Ilôn pih hana gét ingat. Karena jareueng kita, ya. Jareueng tameusumpah. Hana gét ingat. Sumpah beucongke, beumo grup nyang laén lah. Na terjemah na ukeue sang bah meunan ilée. Payah saba siat. Dan tertentulah huruf ta yang titik di ateueh dengan kalimat Allah. Berarti hanjeuet pakai walaupun na nama Allah yang Asmaul Husna tapakai ta hanjeuet, meucéh dengan kalimat Allah meunyoe untuk sumpah. Dan waw dengan isim dahir. Isim dahir wallahi. Adakala laén asai isim dahir na meucéh Allah. Dan masuklah ba yang saboh titik di ateuehnya isim dahir. Ba jeuet cit itamong ba isim dahir. Wa ala damir, dan masuk lom ba di ateueh isim damir. Fahiya aslu puyan wataliha. Nyoe, wataliha. Maka dianya masuk ba di ateueh isim dahir itu asal dan diiring akannya ba oleh waw. Di dalam lhèe boh kalimat ba, ta dan waw na pemakaian yang secara khusus, yaitu meunyoe ta bak kalimat Allah, meunyoe waw bak isim dahir, meunyoe ba na bak damir, na bak isim dahir. Dan jikalau berkata ianya seseorang, Allahu, wa rafa'a, au nasaba, au jarra, la af'alanna kadza. Dan dirafa' Allahu, atau dinasab Allaha, atau dijar Allahi, la af'alanna kadza, falaisa biyaminin illa binniyatin laha. Tidak ianya kata tersebut itu sumpah kecuali dengan niat baginya sumpah. Nyoe hamzah nan Allah nyoe pakai hamzah. Kon ba, ta dan waw. Barih ban lhèe macam jeuet. Allahu, Allaha, Allahi, la af'alanna kadza. Nyan hana geuhitong sumpah kecuali dengan niat. Pakon jeuet, sedangkan barih hana cocok. Wallahnu birraf'i la yamna'u in'iqadal yamin. Lahan dengan rafa' sebenarnya meunyoe lheueh kalimat, lheueh huruf nyang geupakai keu sumpah majrur. Keu itamong dalam amé jar, ya. Ta kasam, ba kasam, waw kasam. Nyan beutôi peue ilèe nyan. Nyoe hamzah. Hana nyang kon hamzah. Karena meunyoe hamzah ka hana roh bunoe dalam huruf untuk meusumpah. Ka lagèe meutuléh laju meunyoe hana laén. Ya. Nyan ban lhèe macam barih takheun hana kira sumpah kecuali taniet. Meunyoe ka taniet keu sumpah, walaupun hamzah istifham ka jeuet keu sumpah. Nyan keuh muskil bacut karena bunoe huruf nyang geupakai keu sumpah kan kana tertentu, ta, waw, ba. Nasab dengan cabut huruf jar. Nyan alasan meunyoe majrur ka lagèe na droe. Nyang penting, nyang payah penjelasan rafa' dan nasab. Rafa' lahnon, berubah peraturan barih menurut kaedah nahu, nyan hana jeuet peunegah untuk sah sumpah. Meunyoe nasab, na istilah laén, geucabut huruf jar. Berarti ka beutôi nyan hana lé huruf jar, eh? Beutôi hamzah. Kon ba. Dan kalau dikheun lé sidroe ureuëng aqsamtu, Atau uqsimu, au halaftu, au ahlifu billah la af'alanna kadza. Maka sumpah jika niat ia akannya sumpah. Atau itlak. Meunyoe hana geuniet sapeue, sumpah cit, adakala geuniet keu sumpah, sumpah cit. Berarti nyoe hana geupakée huruf nyang geupakée keu sumpah. Langsung kalimat aqsamtu ataupun uqsimu atau halaftu atau ahlifu. Dua nyan, meunyoe itlak hana niet sapeue rot keu sumpah ataupun geuniet keu sumpah. Dan jika berkata seseorang nyang ka geukheun aqsamtu, ahlifu, nyoe, billahi, aqsamtu billahi, uqsimu billahi, halaftu billahi, ahlifu billahi la af'alanna kadza. Geukheun qasadtu khabaran madiyan. Lôn kasad berita yang telah lalu pada sighat madhi. Meunyoe geumé fi'il madhi lagée aqsamtu, nyan kon lôn meusumpah uroe nyoe, lôn cerita ata nyang ka teujadi u likot. Meunan geudawa, suddiqa batinan au mustaqbalan fil mudhari', atau geukheundaki berita ukeue pada surah geumé fi'il mudhari'. Dibenarkan seseorang pada batin, pada batin di akhirat teungoh idéh geumeulheueh-lheueh. Wa kadza zahiran, dan meunan cit geubenarkan pada zahir hukum dunia. Meunyoe ka geubenarkan gobnyan, berarti hana keunong. Keunan kafarah. Kon sumpah jinoe ata jameun. Di ateueh pendapat mazhab, kaul mu'tamad bagi Imam Syafi'i yang timbul daripada khilaf tariq. Wa fi qaulin la, pada satu kaul tidak dibenarkan. Zahir batin hana geubenarkan, berarti otomatis jadi sumpah. Meunyoe geuitlak ata kala geuniet keu sumpah, han geuteurimong geupeugah ata u likot, meunyoe fi'il madhi, ata nyang akan teujadi ukeue meunyoe bak surah fi'il mudhari'. Wa bihi qata'a ba'dhuhum, dengan la hana geubenarkan, geuqata' oleh sebahagian mereka itu ulama, makna qata' hana dua pendapat, saboh. Pakon geuqata' hana geubenarkan? Karena lahé lafaz pada insya, kon khabar. Secara lahé meunyoe aqsamtu, halaftu nyan keu insya, kon keu khabar. Maka jumlah nyang mubtada dengan khabar atau fi'il ngon fa'il nyan gohlom teuntée jeuet keu insya. Nyan jeuet tatarek surah nyan keu ureuëng jaweueb kaméng keureubeuen. Ya? Tahu kaméng geutanyong lé ureuëng keupeue kaméng nyan keu keureubeuen, nyan khabariah, bukan insya'iyah. Baru wajib sie na takasad insya. Keu keureubeuen, artinya lôn peujeuet kaméng nyoe keu keureubeuen, hana ureuëng lagée nyan. Hana, meunyoe geujaweueb keu keureubeuen nyan khabariah mantong. Bék neujak vonis rata meuseujid, jak beuet khutubah wajib sie. Meutuléh nyoe lam kitab, karena surah hana meutuléh. Lantak ngon jawoe. Lagée nyan meutuléh. Asai tanyong keupeue kaméng keu keureubeuen wajib sie. Watée tabeuet, ka lagée nyan. Nyang keujeuet payah beuet. Hanjeuet mutalaah kitab ureuëng nyang gohlom seb iéleumé untuk mutalaah. Matan Taqrib jeuet mutalaah. Pih hana mutalaah pih matan Taqrib. Ka salah lom-lom deuh. Na teupat surah. Nyan hana soe teujeuet surah karena meutuléh lagée nyan. Neujeuet surah lah. Pane nyan meutuléh lagée nyan, wajéb sie peugah. Sidroe ureuëng itanyong, keupeue kaméng nyang keu keureubeuen, wajéb sie, hareuem bajôh. Ha, ngon tabeuet barô glah. Ngon peue glah? Khabariyah dan insya'iyah. menjadikan kaméng keu kurban insya. Sehingga meunyoe contoh dalam kitab kheun, "Ja'altu hadza kaméng lil kurban." Kheun kurban ja'ali, nyan baru jadi insya. Meunyoe keupeue kaméng nyan keu kurban khabariyah, bukon insya'iyah. Lagée sallallahu ala Muhammad, hana takasa keu seulaweuet, hanjeuet, karena khabariyah. Yang namanya seulaweuet insya. Allahumma salli makna jih. Sallallahu ala Muhammad meutuléh. Makna jih salli, Allahumma salli ala Muhammad. Berarti meunyoe tabaca sallallahu ala Muhammad beuna lam até tapeujeuet kasih sayang Allah keu Nabi Muhammad, baru jeuet keu seulaweuet. Nyang meuhu ban saboh nyan ayu. Seulaweuet lam khutubah wajéb kan? Nyan baca dengan lafaz khabariyah, hana geukasat keu seulaweuet, hana sah. Nyoe lagée nyang ka umum bala, khatib watée tausiah menggebu-gebu, watée trok bak rukon, alhamdulillah. Teukeudi tapeumaté mic han deuh keu ploh-ploh droe ureuëng hana sah khutubah. Nyan pih karab kiamat hana soe peugah. Le that lagée nyan kan? Watée tausiah kan menggebu-gebu, geugrôp-grôp ateueh mimbar, kadang hebat that haba teungoh geupeugah kan dibeudôh nyan seumangat. Trok bak rukon ka geupeutreun amper. Alhamdulillah. 10 droe ureuëng deuh. Meunyoe maté mic han deuh 40 droe ureuëng, han sah khutubah. Nyan jeuet neulom kitab barangkapeue jeuet. Ureuëng peugah hana lom. Nyoe keuh tausiah, pengajian hana habéh-habéh surah. Le that ka lôn bongkar ilôn bacut-bacut. Mulai salam-salaman, karena keunan sagai peugah lé khatib uroe raya. Nyoe uroe nyoe uroe gét, belum gét, geutanyoe salam-salaman. Geuiem laju. Hana geupeugah ureuëng inong sabe inong, agam sabe agam. Geupreh lé ureuëng inong, khatib diserbu oleh perempuan. Gara-gara hana habéh geupeugah. Lam deh kan geutamah bacut salam-salaman nyang satu jenis. Inong sabe inong, agam sabe agam, hana geupreh. Karena hana geupeugah ureuëng inong geupreh nyan. Abu beukeutubah. Oleh nyan beugeuteumong com jaroe, han sah mumat jaroe meunyoe hana com jaroe. I tanyoe hana ija rida. Meunyoe hana ija rida, ho teuculok roh, tangki bajée. Ho teuculok jaroe. Bahaya, karena ureuëng inong geumeupolitik. Karena lam até gobnyan tamong syeuruga, gobnyan geuteumeung com jaroe abu nyan. Geulapék phon, le that keujadian. Geulapék gét geudeh. I tanyoe hana ija rida kan ka tajok jaroe, siap geupinah. Nyan saboh model. Ka geuteumeung, saboh teuk hana geupinah. Geucom ngon idong, i tanyoe hana ija. Keunong boh idong meunoe kan leubeh mangat lom ka teungoh boh idong. Keutai tu. Geutanyoe keumbali keupada baca Fatihah lam seumayang. Baca Fatihah lam seumayang tajwid hana meusti 100% that. Asai bék total salah. Lagée baréh meutuka. Peunan iyyaka na'budu nyang tareh geutuléh nan na'budu, na'buda, na'budi. Lah non, tapi hana beurubah makna. Mad, nyan peue mad geukheun len. Arid lis sukun. Nun hana gada, cuma ya hana lahé, karena meunyoe tamat lahé faedah ya. Nun hana gada dan ya hana gada, cuma hana peunoh mad jih. Meunurot lôn hana salah. Cuma nyang na hék teubacut inoe lhée soe phon ka panyang that. Lheueh geucuntoh keu imum di Arab tadi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka trok keudeh tajak. Tah hana geuyue pih lagée nyan. Cuma bék saboh alé. Tapi nyang teujadi lagée saat nyoe puntông laju di segi keu rukun khutubah ka sah, karena hana salah total. Oh, ka nama holi. Ka meusangkot laén nyoe, ka gadôh nyoe. Qata'a ka lheueh bunoe, li zuhuril lafzi fil insya. Pakon hana geuteurimong alasan gobnyan geukasat ukeue atau likot, karena lahé lafai pada insya. Aqsamtu, kan? Ahlifu, lahé kepada insya, kon khabariyah. Fa in urifa lahu yaminun madiyatun qubila qauluhu fi iradatiha qat'an. Maka jika dimaklum baginya seseorang akan sumpah yang lalu, nyang ureuëng geuibarat deungon fi'il madhi, aqsamtu, halaftu, nyang geupeugah sumpah uroe jih, tapi na ureuëng teupeu gobnyan na sumpah dalam zameun nyang ka likot, nyan hana khilaf. Berarti nyang jiduek khilaf inoe bak ureuëng nyang hana teupeu gobnyan pernah meusumpah dalam zameun nyang ka likot. Dan jikalau berkata ia seseorang bagi lainnya, "Uqsimu alaika billah, au as'aluka billah, la litaf'alanna kadza," wa arada yamina nafsih, fayaminun. Sidroe ureuëng geukheun bak ureuëng laén, "Uqsimu alaika billah." Lôn peusumpah droeneuh deungon nama Allah. Nyang ka lôn boh makna model laén bacut. Meunyoe nyang lagée meutuléh kan, ulôn meusumpah ateueh droeneuh deungon nama Allah. Taterjemah nyang bebas bacut, lôn peusumpah droeneuh deungon nama Allah. Kan ureuëng kheun meusumpah, geupeusumpah ureuëng laén nyang ka saboh. Ta-eu eunteuk, jeuet keu sumpah, ataupun as'aluka billah, lôn mohon bak droeneuh deungon kareuna Allah. Nyang biasa bak ureuëng lakée mutang nyan. Bak ka meuceulet nama Allah kayée. Ijok laju. Ujong jih bandua, baik uqsimu, as'aluka, litaf'alanna kadza. Beudroeneuh peubuet lagée nyoe, lagée nyoe. Nyang keu nyoe tapeusumpah ureuëng laén. Wa arada yamina nafsih, dan dikeuheundaki lé ureuëng kheun peusumpah droe jih, kon peusumpah ureuëng laén. Nyang lahé ibarat kan ureuëng laén tapeusumpah. Fayaminun, maka meunyoe lagée nyan jeuet keu sumpah, yustahabbu lil mukhatab ibrarahu fiha. Disunatkan bagi ureuëng nyang dikhitab dengan kata alaika, as'aluka bunoe, peubebasnya ureuëng nyang meusumpah bunoe. Kalimat peusumpah ureuëng laén geumeukeusut meusumpah droe geuh. Nyan jeuet keu sumpah meunurot pandangan huköm fikih. Sunat bagi ureuëng nyang geumarit ngon ureuëng nyan geupeuleupah, geupeubebas. Meunyoe as'aluka, payah jok bacut kan? Meunyoe uqsimu alaika litaf'alanna kadza, oh, untuk peubuet. Berarti beugeupeubuet lé mukhatab peue nyang litaf'alanna kadza nyan kan lagée nyan watée meusumpah, jak u keudée, seumayang dua rakaat, nyan isi jih eunteuk. Jadi, sunat bagi ureuëng nyang lawan bicara geuhnyan, watée geukheun lagée nyan, meunyoe geupeugah seumayang dua rakaat, geupeubuet siat, bék keunong ateueh ureuëng nyan. Berarti lucu, ya. Lahé lapai tapeusumpah ureuëng laén, tapi geuhnyan geumeukeusut meusumpah droe geuhnyan. Cuma geucamiet ngon ureuëng laén, geuyue peubuet bak ureuëng laén. Buet-buet nyang jeuet keu mahluf, mahluf alaih. sunat geupeubuet lé ureuëng laén, nak terlepas ureuëng meusumpah daripada kafarah sumpah. Wa illa fala, dan jika hana geukheundaki untuk sumpah droe, maka hana jeuet geusumpah. Dan dipertanggungkan kata-kata gobnyan di ateueh syafa'ah pada perbuatannya. Gobnyan meusumpah nyan untuk geutulông ureuëng laén untuk berbuat peue nyang geupasoe dalam terjemah li taf'alanna kadza. Berarti sama-sama bekerja nanti kan sumpah. Dan kalau ikheun lé droe-droe ureuëng, meunyoe lôn, lôn peubuet pulan-pulan, lôn Yahudi, atau lôn terlepas daripada Islam, maka tidak ia itu dengan sumpah dan tidak dikafirkan seseorang dengan kata tersebut jika mengkasad ia akan menjauhkan dirinya daripada perbuatan. Nyan sang na kejadian di kalangan masyarakat, karena nyang mana nyoe lôn peubuet lagée nyoe, lagée nyoe, berarti lôn Yahudi. Nyoe lôn peubuet lagée nyoe, lôn hana lé dalam agama Islam. Nyan han jeuet keu sumpah dan han jeuet keu kafé. Meunyoe tapi tujuan gobnyan nak bék roh geupeubuet, geuancam droe geuh. Meunyoe lôn peubuet, lôn Yahudi. Meunyoe lôn peubuet, lôn di luar Islam. Nyan lah nyang lagée nyang kasat han jeuet keu sumpah untuk bék roh geupeubuet. Kheun Nawawi dalam kitab Raudhah, walaupun han jeuet keu kafé, hendak berkata ia, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," dan minta ampun ia akan Allah. Geuyue meuucab cit walaupun han jeuet kafé. Wa in qasadar ridha bidzalik idza fa'alahu fahuwa kafirun fil hali. Dan jika kasat ianya seseorang senang hati dengan demikian, Yahudi atau teubiet daripada Islam, apabila mengerja ia akan sesuatu yang mahluf alaih, maka dianya orang tersebut jadi kafir di waktu diucapkan kalimat nyan, kan watée peubuet. Watée diucapkan kalimat nyan, jeuet kafé laju. Meunyoe dikehendaki ridha dengan Yahudi ataupun di luar Islam.